Chairman pa hin gamdang a, Aizawl langa che le khan la pon. Ei mi jouse hi, ei ti hin mo, chapang dan in mo, lam a kilam dan in um in ahile, ei ti sei ding behseh jong chu um pon. Jan le, lamkai um ta le, chu keima sei thei hi jong le. Houbung in jong, iti damo ho, adamo ho hi, jani thilsoh seh seh bou hin tamjo hi, akipotdoh le, inam ho hi, numei phat phat in buipi uva ahile, keiho jong kahung lhun uva sei ding ahile, atia chu, lungdong tah in kimadah toh la um tauve ti kijan, ahi chu kija le, ajing le hin. La kichiu nau te kati le, ajing kah lang chun, ei te kati tan ti kit u le, ahi ta hi kin jing ahi. Ei piang le, eiho bol thei, imacha hi pon, ei piang houbung in. Imacha sei thei jong kinei pon, lamkai ho chu manang le, asei thei ho, asei thei ho, abol ho tamtah um ding jong le, amaho khel a keiman kahin la ahi jeh chun. Houbung in, imacha bol theina kinei pon ajo chun, memorial dingin, bel neo khat chu, hung kilan chu chu, ahi chu ka phat chu kaneo le chu chu hi jing le hi bou vin keiho, houbung langa chu. Ahi, tana chu bel hi neo khat hi, insung miten, hung la pi vin tin chu keiho dinga ka phat nau chu chu hi tin. Adang hi sei ding jong tamtah um hi jong le, ichan gei chu kin jong. Sei nom pon keima kahin het sun le kahin bol thei sun chu chu hi tin. Ahi ve tun bel chu houbung ten. Hin pi vin katin chu keiho phat hung jing tin kha la ban ban in kan u tin. Insung mite, kiti le khat ni hung la pi uvin lang, abe ti hom lang hung la uvin lang. Chi keiho phat hung jing tin. Esther bel chun chi. Chi houbung ten kan sa ahi. Ahi chu chu. Khanglai te aban phat nei pei pei vin kati le. Kei le khanglai dinga treasurer kahi in, ka lamkai chan khompi te neo hi jong le ken. Keima bol thei hina kham kham a khanglai te kahin don khom uva hiche bel neo hi kahin choh ahi in. Tuin ka pi te khat hung uvin tin ka pi te nei hung lah piu le kipa uvin tin. Maban a chih tha jel mai hitin. Chule, phan lamte tangval ho hi toh. Kihettoh thei le phan tin, ajeh chu. Athan lam kisa jou lou a, je lam program kin deuh a jo kha le lemchang lou masa ta. Je lam hi jou nai lou a than lam ten, ei ngah jing u kha le lemchang lou nam jel a. Hijeh chun tangval fel tak tak te khan, chanchin lam than lam la kha le, jel thei leu chun kipa um tin. Tuhin, haosa pa hun pe tin un. El Molhoiphai haosa pu hun mang dingin bak pi ngal le hung pha le. Tuni nikho hi i gel a, hahsa kasa. Jesu kinong, anat lam mi kahet. Hapta lui, Sabon sim ni langa chu, Lamka langa hian i chi tou kahi in, ka chi tou le. A kholang, a tulai a hi, se an le. Ei jat te ho, ei ho a. Lang hi a boi, i kihi jeh chun, kholang boina langa kana lut kha le. Langa dei bang ta hin nao jong hi iti sei le ma dam mo, tu tian ti hi kija talou, i lang hi jan ni, jan thum lang geh lou kahi tai. Ahinla, hiche chunga hin, jan hi chun, kholang mun ta a, nilhum ma chi ding pa chu, phone a hung khat chun nao dam mo nai ti, ka hung le. Ka ginchat hian lam, ko na mang ta. Sei ding jong, hospital ka lhun chun le, ka lhun chun dang sei, le pali, ina chiu te. Ana cha ka thama hi lo, ka chun imang ka sei te. A sei ding bei hel ti chun am phat nin ai le. A jana chu i khat ding, ko su ding, i ding ka gel jong le, i thei ta lo. Ai ta chu, i ti chu jong le, tuni nikho hi, i ti ding ai ka ni gel lo. I phat anam ai chu. I da ai da ha jong le, jing thai lam be ko ni na ta tai ki nem ka hi. Ahinla ma. Uva kon chu ni na chom sat ka ka mut jong le. Ka mut pan pan ka phone hung pe le le. Ahinla chu ta jong le. Chu chu ngen tuni nikho hi gel a le san lang hung kalson ho jouse, chule nu te pa te ho nei uvin chule gam nao sunga haosa. Loi le pai, gol le pai, pi le pu te ho nei uvin. Adehset a seina kiphat lam khat chu keini nupa hi, tese pu na dam lai pat sa chu lamkai lang tabang khat nan kikhosah bang khat na min nei le. Hiche lang hi, i khojet ho ahilou ahile, i khosah i kholang ho, thina manna kipana, kana nikho hi, kaha jao jou lou ahin hin theng ta se, ahile hiche le, nang nang so chu sa hi lou hin, keiho hi, kaboi dehset uvin. Ahile, hiche le hin, akoi koi ta nin dal. Lu ba asu ne nang aja di jong le. Ahile hitan hin mu ju kagel a hi. Keiho chiang te mu lo. Hin. Akibol, akitong, akithan lou si hi lolhing dan khat in sung kakipah e. Tun jong mabana hi, mi aboi te kihi jeh in tabang phat hi, itin khong khan dam te sei te. Hichu, ipi ti sei dam, jeh na le, i khosah pa kipan jong le kijao thei behseh talou, i kholang pa dan jong le kijao thei behseh talou. Hiche ve, keiho, kisa in, langa sei ding a houbung mi, houbung lang kisei ti kit teng na, houbung mipi te ho hi, ipi na, keiho hi Pentecost, UPC kahi ve, UPC sunga jong hin. Keiho, hilai khomun hi, mi mo ving kati nahilou ahile, ham le pao kibah lou jeh a khat in, thasetna ahilou ahile, fellouna tamtah chung jong le, houbung mipi te ho, Rengkai lang te hi in ahilou ahile local tah tah te ho, achang anin. Reverend a chunga kipa thu kasei uvin. Chuti jongle, hilai mong mong hi, kiti ti a pu, pu lai pa ya, mana ka mana. Le, ko a kum chi te la, ko pa chi. Ka neo thim na lai, lai ka chi. Ka ko lang te ka i. Ka cha neo pe nang ko lang ai ta na hin la. Ipi ti sei dam ka ti. Sopi le neo lang ka kilai gui jong pi, ka pa te ka tama tam hi. Ale, te se jong ka pa ni lang sagi lang ni. Ka pa ka hin la. Ka ka na kichen khom lou hi chun. Cheng pa, cheng dan pa, kei dan chu hin ki ngam ni nai. Nga jong se hi. Ei ding bol ta ei lo. A ding ding bang ta, sei ding bol ta ei sei lo. So, ei phat lam na. Chuti jongle, abana, tabang a sa na. Lekin u man tamtah ahilou ahile, tulai, gal lai, tulai, hin lai, na kichat um lai, hin lai a. Tabang a nin da, loupi tah a. Nangho vang a, tuni tu da, chai thei ding a. Tu hung chan gei man te. Kipa thu sei kit in, kei jong le tun jong. Hiche chu, hichan chu hin tin keima, ahaosa pa hina lang, acheng pa hina lang kasei chan chu hin tin, kei jong le. Insunga hi, athite hi kei dinga, kasopi hin, kasopi hin chung chun a chu, be le tua hi kimen kit kei. Tua kan sei ding hi, be hina lang kan sei ding tan. Jou hi program hung kichai jou lang le, lhana ko lhan kin in chai teng uva hin kile teng uva. Kisom in, kibol in, hung jouse hi, iti en na lou a, kam hei lou a, chai kile lou ding in to. Avel in kai ve sa kin tu hi jong le, tuni tu hi. Iti sei da, ko neo khat kibol a, ja chuan ko hi um khom pi soh kei ding uvin. Toh temna kahin nei hi, kei sei nom chu hichan chu hitan ti. Ahing la lama hi, Pathen min kingaidam cha. Tuin pute phat hung hi ding ahi a, pute phat joh hile, inneite phat hung hi kit ngal ding ahi jeh in, innei lam kha le na kigingsan um leu ding pan tin. Tuhin hun mang dingin pute, vaksam ngal le hung phan ahi. Amasapen in, hitabang phat pha eipeu, Pu Pathen thangvahna kahin pe masa in. Nangho kivon dan kavet a, kei kivon dan kavet le, kei hi gollhang dan kahi tai. Kholai lenga hung kahim kati le, laiya pute pan sangtah kalu jin. Pute chunga jong kipa thu kahin sei e. Ajeh chu katuteu ahin, keiho dinga chu chanu hi apen dan u themkhat sei leu. Ka u pau lhang pau cha chanu ni anei la, ama hi ani ahi. Apau chu lhang pau ahin, ka u te pasal khat jong aumin. Pasal khat toh, anoiya pasal khat, pasal ni toh um ve. Amaho houlim ni chu keima in pe jin, keima. Thimo a le jong le keima pan pumpi ta jing chun. Tuni phunggui changgui thu hi jong le, keiho insung khailha a chu, amaho hi neo jo te insung a ke um oi. Neo jo insung a hi vin, neo jo insung a jong amaho a satung hun nau hi, hiche lai la um lou. Ukhrul lang Litan mong kona um mai ve. Hichan gei chu insung thu kan sei hi nang. Tuna ka tute u chunga ka bol thei pen chu puten sakeng ka khai u ti chu hi mei in. Sakeng ka khai u chu le vohcha khat in sakeng kan khai pi uvin. A gom kai le kop gu in, gum so in, poisa toh kigom mai tai ti chu toh kan sei hi nang. Chule, amaho hi mi lhasam tah te hi uvin, keiho hi ka insung hi lhasam deh u te chu ka hi tho uvin. Mun chom mun chom a hung kiam le, mun chom mun chom a kona chu in hol khom, in hol khom le, hitabang phat loupi jong hi hung kichang thei. Kei chu sei be hiu leng, kei chu amaho in, keiho insung a jong chu te insung kai, kei insung kan sei hi nang. Tuna tute chunga sakeng kan khai u ahi ti chu mipi koma kan tah nung nom hi nang. Chule amaho hi insung thu sut ding ti jong le, ka ha he hi ma se poi. Insung kai la a, mi pa hi le ya la chu, insunga mipa, tutua mipa dinga hung ding thei pen chu, keiho insunga ding chu kei ka hi tai, chu kan sei nang. Chomcha ka seina sei khel, ama le kei ka dam nang kei sei ngam chu sei chu kan te. Tin tuhin inneite phat, inneite hun, inneite hun mang dingin, innei lam sam ngal iti. Bangin, ni, nani hi jong le, jong su boina, sam tamtah jong um e. Jong le cho jouse hin da ta. Hiche lai a i naopau, Daniel Paomunsat, Sui Lian le na hung kalsong ho jouse, amasapen in na chung cheh uva Pakai Jesu min in kipa thu kahin sei e. Chun, Pathen in achan ding asem ahin, Bible a chun, thivui, gollhang in a lhah sangin, thi in a iche a che chu loupi jo ahi atin. Hichun, tunia hung kalsong ho kavel in na chung cheh uva kipa thu kasei e. Chule, Pastor lamte, Bill lamkai kakhompi te ho ahin. Chule, houbung, Venglai ahin, Rengkai ahin. Chule mun chom chom a Pi Moria lang chan gei in jong, Lamka langa mun chom chom a konin jong, pute ho, ahilou houbung mite ho jousen hung u hi. Avel in na chung uva kipa thu kasei kit in. Chule, lhangsung mite ho, ajapha chan jousen hiche chelou a poimo ahi ti ihetpi uva. Mihem khat boina a chu, mihem akhat achelou a ahi, ahile, aboipa chu achanseh aboi ahi jengin. Hitia ga kiuptu kiti hi, aboipa dingin jong boina jouse akilhamdoh thei in. Hichun ahung kalsong ho jouse chunga Pakai Jesu min in kipa thu bel kasei kit in ahi e. Hichun, nao thusim hi chomcha khat gasei inge kating, phat hi sao man lou ding kati ahi. Ama hin dan hi ahile, aneo a pat in nen hel chu khat toh lang hin um bom nom lou ahi. Kisutheng seh seh jeng hi. Von anei khat jong chu kicheh cheh man e. Ahina khat jong chu kicheh cheh ma hin khat mi ahi. Ama hi lekha asim ahi jongle, engbol thei ahi. Ama akingaitona asim pa val a khun ki-engbol ngailou ahi. Ken kabol val a hi, aval nabol a nahile, nang nasim ding ahi. Chule ken kahet talou ding ahi, ti ho khu. Ama chena khat ahi in. Hichun, anu le apa hin, neilal sunsun in, aneo a pat a hin school hoilou a hin kahin koi kahin ton. Kana kineppi hon dan chu. Phat khat teng le, mihem khat, apa te khang a, ima kihi jongle, Mihem khat hung sukha ding ti hin, hatah in kana bol lhon in. Hinla, ken it lheh jongle, kei sangin asempan a-it jo kit in. Aman akilah tah le, anat hi, gangtah in ana jing in. Ana hi ti kahet in. In a hin, an neh nom lou hi apinu in, api koma um hin ahin sei in. An mo ji tho uvin, hichu in pe uvin. In kahung lhun lhon le, alu le, alu toh asungsat ahung kipan kit tan. Hia chun, Samaritan be be a kale thei kit lhon in ahile, upan talou tin, kahung le hung kit lhon in, ajing in, Zion Clinic kadal kit lhon in ahile, keihon emergency kala poupeh iti uvin. Chua chun kalung u adon man in, Salbung a hospital neo khat um khu chilai a khun, kache kit un ahile nilhah lang in aman, district a transfer in bol kit. Ahile, district a chu kinem tah in kaum uvin ahile, Pathen in isei bang in ahinkho chu anu le apa chan ding le a u naote ho chan ding a adeilou joh a, aman adei joh ahi tah jeh in Pathen in ahinkho chu ana kilah tan e. Hichun, hiche lhamon dinga hung ho, mipi ho jouse, chule, houbung lamkai kachan khompi, pastor te ho, bonchau chunga kakipana seijou lou kahi pon in, kei vang kasei nom chu, kasei sao tan, le, hichan chu tante, amen. Program hi mabana chitha jel in kisai in, thanlam le kisai jong ka bang ai tai. Tia Pathen houlimna inei jou ta. Tuhin, mabana hin, thuchah, Pastor Alex Thangrouliu, bialtu pastor in, eini sap ding ahi a, ahun mang dingin ama vak sam jong la le, Ahithei ahile, tuni sun nau, Pathen thu houlimna inei teng le lunglut tah in ana ngailha diuvin Pakai Jesu Christa min kahin tem nom in, tuni sah le lhang, minu mipa chule, o lamkai hung kalkhom jouse, Pakai Jesu Christa min in jana salam kahin bol e. Pathen in jana pat in tamtah in phatthei boh tahen. Kei tunin, Thadou pao in kahin sei got thim ahin. Iti ti ham a grammar lam chan na boi hiuvin lang. Kathusei pa hi, Thadou pao in kahoulim le ti hi kanom jeh chun, tuni kahin kagot e ti hi masang kaga sei nom in, kapao tho chu hile Hmar pao ahin, Hmar kahin. Hichun Thadou pao a kahin sei ding ahi ti chu, amasan kaga sei in tin. Tunia kavet le kipa um kasa mong mong in, tulai igam ihiuvin, idinmun jong ihiuvin. Sa le gal iboi uvin, nasatah in. Sugenthei in um in. Ile lou chena jong inei pouvin, mi genthei tah in um jongle. Tunia hilai muna, kamau nau, kadanau, kakahnau. Chulai ne, hempi dinga hung kalkhom ho jouse kavet le kipa um kasa le jing in. Kipa thu seichim lou avel in kipa thu kahin sei kit hen lang. Jou a chun haosapu chu a-o ngai thim ham, ding thim ham kati le tunia vang nervous thim ham kahepon. Thil asei teng le ahung kikou kou ji ham kati le tunin houlim phat le chun a volume vang chu nem jin kamun. Kei vang chu neivet banga hin, len lou jong le ka-o len a len ahin. Hichu ngai tah tah kahin sei ding ahin. Chu masan kahin sei nom in. Chule houbung kadoh khompi. Churachandpur lang hitah tah mun jat chom chom a hung kalkhom ho jong kamu le kipa um kasa le jing in. Kei chu matah in tuni, tu jingkah chun phone ho jong chu kana dong sau sau in. Chule iti bang hin kei jong hinkho hi um inte ti hi kana tahsan lou ahin. Hijongle Pathen vaihomna hung lhun teng le mihin idal jou lou ahin. Pathen vaihomna Pathen hi loupi pen ahin. Tunia jong kaga sei nom chu igam adam louna chu ijeh ham iti le. Tunia igam boina ho jouse hi Pathen a kona hi, Pathen hi ibel jo dinga Pathen thil eigot peh uve ti masa in kaga sei nom masa hen lang. I gam hi adamlou ahile vang, i nam adamlou le vang, houbung jong damlou ahin. Na, hijeh chun amasan chu chu, kaga sei masa intin. Ka pao thip man jong hilouvin, amar pao hilou jong um sau sau diu nahiu ti ka tahsan ahin. Hijeh chun, neokhat hethem ding ahi, tuni hi chomcha houlimna kanei ding ahin Pathen thu a chun tilkouna. Laimun hi neokhat hi kivet le kipa um kasan, mun danga kana umna vang kasei pung katin. Eiho Kuki chaten phat imat dan ho mithi vuina, itiu lungdamsa tuni kin tabang hi. Mun danga kana umna mun chu sei pung katin. Houbung mi ho chun hi sau sau intin. Pastor in lhamonna thuchah hi i kagot uvin thum, itiham khat step ni thum ham khat inei le. Akeh khat jong kisei man lou khopin phat kimang tam jin ahin. Tunia vang asmart thei pute ho jong chun phat ahin man vang chomcha in lingsel ahin mat vang kavet le vetton ding tamtah um in kahe ahin. Chule tunia hi hi nge, athi hi, athipa hi lhamon nga chi hi pouve ti hi ilunggel a masa hi dinga kaga seinom masa chu ahi. Adam ho sung, insung mite ho chule chekhom ho jouse hi Pathen thu le la in ikilhamon to angai e. Leiset a um ihi jeh u chun, achi, togimna, gentheina muna um ihi jeh u chun, ikilhamon to angai ti tunia masa kaga seinom chu ahin. Akah thei da chun kah u ti mau ti khoh pouve. Na, kah u ti, ichapa u, itupa u ngailutna chun ikah u ding mong mong i chu. Kah hih in, ti vang chu ken kathei lou i chu, ikah u diu chu. Leiset a idam sung nikho imu talou diu, itupa u, ichapa u imu talou diu chu ipi dinga, ingailutna ikah angai chu la. Ivang ikahna vang chu Pathen, ilo, i Diabol Satan, eijou thei ding vang imat lou diu a, tunia insung mite ho kaga ti masa hen lang. Chun kahin pan jing hita, ti min lang. Hilai kho hi hi nge. Kei kum 3 ding tabang ka um tan, khatvei mithi ka vuina hin. Chule tulai a inaopa u hi, tuna isun, alungdamsa, ilhadot ding pa hi. Insunga um behseh lou ahin. Kum khatvei Christmas, New Year teng le insunga um bep jeng ahin. Atamjo hi sukmu langa um ahin. Kei jong chun pasal le tei, cha ijat tabang nei um ti, ka dong dong jin ahi, chu anaopa hi um jeh chun. Cha khat, cha nei ding chun ka tahsan ding vanga. Tu jingkah tabang phone call ka ga dong chu ahile, ka lunggel a Pathen thu hung kilang chu ahile, hampa bang, min hin ko hampa bang ahi ti hi. I naopa thi thu kahin ja pet a pat a chun chulai thun ka lunggel a thu hung kilang in ahin. Chule Job hinkho jong chu ka lunggel a hung kilang in chu thu chomcha houlimna i nei khom diu ahi. Kuma. Hitabang chun jan duty loi jong um mai thei in. I nao mo jong nasatah in taona toh i kithouvin gal i sat uvin tiu hite. Hijeh chun na in le suman lou ding a hin kan chai jeh e. Ti chu ka ga sei masa in tin. Hampa bang i hiuvin mihing hinkho hi. Chulai thu chu i ve ahile. Jou a chun kan sei ma bang chun. Peter lekhathot chu i vet ahile vang. Peter lekhathot na chun hampa tabang mihing hinkho chu i mu uvin ahin. Chuchu ipi ham itile Peter khatna bung 1 chang 24 a pat chun i ga sim ahile. Mihing hinkho hi hampa tabang in Pathen eite kinei. Eite kinei. Ijeh ham itile, hampa chu jingkah a pat a, pacha hampa chu hung pahdoh a, sun langa hung voi lha bang tabang in mihing hinkho i hiuvin. Ile i thi diu ham i ti teng le, i dam diu ham i ti teng le, i thi diu ham koiman kihilou ahin. Hijong a tuni a hin ipi angai ham i ti chu, eia dinga preventive chu ipi ham i tile, Pathen thu thoi um angai ti hi masa ka ga sei nom chu ahi. Aphat le nikho tep koiman i sei thei pouve, sun a ham, sun lhum a nilhah langa Pathen i ti le hung dem koiman hi pouvin na. Hitabang a amasapen a mihing hi, tunia i naopa jong chu leiya sem leiya kile kit ding tunia hin i vuidoh diu ahin. Iti bangin mel hoi in, figure nal in, lekha kithip lheh jongle, atop a, i top, i chan diu chu, feet 3, feet 6, feet 6 muna chun i kivuidoh diu ahi chu. Tunia kei jong ka van nal tah tah kan ti mai thei a. Lim la ka vet la ka nal mong mong a ka ti chu kei jong. Chuo nalna loupi nailou le. Iti ham, chuo jouse hi, pacha bang hampa tabang a hung mangthai thotho ding ahin. Ahivanga Pathen thu chu tonsot hin kemlou hing jing ding ahi ti tunia ka ga sei nom masapen chu ahi. Pathen loupina chang hen lang. Hijeh chun tunia hi nge. Kei jong chu ka pa na um tapoi. Mi insunga minu mipa, adalha insung family, Pathen thu a lhamon angai in, Pathen thu sei angai in, taona nei angai in, keima kapa hinkhon bei ni vang chu e, thoh hahsa kasa le in. Kama un kakah tho nahin. Ahivanga Pakai Pathen nei nem in lang, na lhagao nei thom in lang, mi insunga vang taona. Ahilou le minu mipa kikhen a ahilou le chate thi a Pathen thu lhamonna thu kasei jin, ka insunga hung lhun vang chu kahet them lou ahivanga Pathen nei lhamon ahin. Hitobanga tunia hinkho a hin pasal le te nupa kakah sei nom chu insung mite ho. Mihing hinkho iva ta le, leiset a imacha chamna umpouvin, lungmongna jong umpouve. Na lungmong ding pen chu Pakai Jesu Christa nave hi ngai tin tunia amasa kakah sei nom chu ahi. Stephen jong chu songa sehlum dinga chun ipi ham itile, Stephen chu songa sehlum ding ti akihi nai. Ahivanga seh te ho chu mi koi tabang, mi thahat ahi ham, mi len ahi ham, nupi ahi ham, pasal ahi ham ti hi ave pon, ave jong Pakai Jesu Christa ahi. Pathen loupina chang hen lang. Tunia kakah sei nom chu ivet ding chu Pakai Jesu Christa ahi bou ahi. Pakai Jesu Christa tailou hi, leiset a imacha hi sum le pai kanei jongle, in le lou, gari, in len tahtah, sana len tahtah kanei jongle, lungmongna um thei pon ahi. Lungmongna um pen chu Pakai Jesu Christa bou chu ahi. Tunia Pathen thu thu ahi. Hinkho imat lou vai lou vang, itiban hinkho imat diu ham. Tunia jong isei tabang chun igam aboi mong mong hinge. O, Imphal lang hen lang, Sugnu lang lang, mun jat chom chom a in le lou kang gam tan. Mi lungmonna, koima nei thei tapouve, relief camp a um tamtah um tauve. Kave jong kei jong kalung adong jin ahi. Tunia kakah sei nom chu, sisanga loupi jo, gal hat jo chu Pakai Jesu Christa in ahin. Leiset chunga hin iti hahsa kithoh jongle, tonsot hinkim lou Pathen koma ilhun thei ding Pathen thu eipeu chu ipi ham itile, Solchahte bung 2 chang 38 ho chu ivet le, houbung in kapan tila ho chu ipi ham abol ham itile, Pakai Jesu Christa chu ama bou Pathen in apomin, chonset ngaidan Pakai Jesu Christa min in baptize min chule Lhagao Theng adong ti imu uvin ahin. Tabang a tunia chu chu inei a Pathen gam lhun diu ahi ti tunia kakah sei nom chu ahi. Hijeh chun tunia UPC nei tiuvin. Hing UPC kahiuvin. Kahin nauvin. UPC pao ngai lou vang, baptize sei kit diu ahi. Jesu Pathen bou sei kit diu ahi ti mai thei e. Tunia chu tahsanna Pathen thu imu banga tunia hin lhamonna thu kasei lou vang kei mo hi kit ahi tunia hin. Tunia hin Pentecost Day nia Pathen in houbung tundoh chu ipi ham itile, Pentecost Day nia houbung tundoh chu jakai jousen ipom nau chu ding e. Ahivanga abol ho chu ive tai lou vang, iti bang abol uvem? Iti bang na um uvem? Lhagao Thengtho ama adong masa uvin, lunglhai uvin. Na chonset ngaidam din Pakai Jesu Christa min baptize chang lang, chule Lhagao Theng nadon diu ati, Pathen loupina chang hen lang, kathu hi pai Pathen thu a kasun ahi bou ve. Hijeh chun tunia hin, chu hi, kachelhapi jing ahi. Adih kasan United Pentecostal Church of, kiti hi church kiti hi adih e. Adih mong mong e kati e. Pentecost kiti chu la, chu houbung tundoh jeh a Pentecost kiti u ahi. O Pathen vaihomna Pathen hi, eihon idei dan bang bang Pathen ipui lou vang Pathen lunglhai lou ding ahi. Pathen lunglhai iti bang ham ti ihol uva. Insung mite ho jong le hilai a lhanga um ho jouse tunia, inaopau, lungdamsa, lhahlouna kina hung kalkhom jouse hin, ivet ding chu Pathen thu hin ive u hite ti hi tunia kaga sei nom chu ahi. Denomination hilouvin, houbung lama ve louvin, apoimo pen chu houbung a measurement bol lou ding, Pathen thu joh a measurement ibol angai je. Jongle Pakai Jesu Christan, o, eiho hin, Pathen koma nikhat ni chu vaihom a i umsah teitei diu ahi chu. Chu vaihom a i um masanga chun Pathen thu chu ipi ham, iti banga ibol angai ham. Van gam kalut nom a, Pathen gam tonsot hin kem lou, Pathen koma kalhun thei ding chun Pathen iti banga thu eipeu ham ti hi ive uva. Pathen thu banga, ama thuthip banga i um thei ding un tuni hin kikhol kit tau hite ti hi kaga sei nom chu ahi. Hijeh chun tunin ibonchauva Pathen koma ilhun thei dingin Pathen thu eipeu uva. O, houbung masa hon abol banga ibol uva le Pathen koma ilhun thei diu ve ti hi tunia Pathen thu eikimu banga kaga sei hen lang. Mipi ho ibonchauva hampa bang ihiuve ti kihet uva. Iti banga nal kijong le figure nal ahilou le, modeling jong kihi mai thei e, lekha thip jong kihi mai thei e, officer kijong le vang ithi teitei diu ahi chu. Ithi teitei diu chu. Itahsa leiset a kasem, leiset bek a kile kit diu chu. Hijeh chun imacha ipouve. Kei jong naltang kigon kakiti mai thei e. Katop ding pa chu ipi ham itile feet 3 feet 6 tho tho kajot ding ngai chu la. Tichun tunia hin phat chomcha nei sunga hin Pathen thu, veta Pathen thu ting panga hin halthah ding tuni hin mipi hung kalkhom ho jouse Pakai Jesu Christa min kahin tem hen lang, Pathen thu chomcha houlim nau Pathen boncha thei boh tahen o. Pathen anga taona ga mang in kate, tao te. Pakhat khat a fe mang pai insung kati dan kim lhak. Hallelujah, amen. Lalpa Jesu Christa i thua kan lo mu angin, Lalpa, pakhat khat a fe mang pai insung ku kan na kim pai ding ani. Hi khovel Lalpa kan jinna ram ani, kan kholjinna ram ani. Oh, hallelujah, amen. Lalpa, kan kholjinna ram kan Lalpa Jesu. Lalpa kan pe ram a. Lalpa, kan lut ve ding ani. Lalpa, vawisun hi kan unau kan rongbolpui. Unaupa Seiboi hai, Lalpa, sungkua. Lalpa, thina hung tlunga. Kan thiang to kan Lalpa i thu le lan kan nangin lhamon ve e. Theina reng reng kan ni Lalpa Jesu nang hung choimoi than nok ro. Oh, hallelujah, amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Lalpa, nangin thu sei ro, i chia lon ka ngai tha e. Hallelujah. Lalpa nangin thu sei ro, i chia lon ka ngai tha e. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Lalpa. Hallelujah. Hi khovel Lalpa Jesu. Kan lhun ding an, kan kholjinna ram chauh ani. Min hin non tir nok ro khai. Hallelujah. Oh, hallelujah. Amen. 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 Lalpa kan lom e. Hallelujah. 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 I ropuina popo mu thei dingin kan mit mi sukvar thar ro Lalpa. Kan mit mi sukvar thar ro khai. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Jesu Davida fapa Lalpa min khongai ro. Hallelujah. Amen. Jesu Davida fapa min khongai ang. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Lalpa ka ngaitu chun an nau an hmangai e. Em Lalpa ri ra ra dang man Lalpa i pe. Upa lem kum 12 lai chauh hun lang hmang mek Lalpa. Amen, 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 amen. Taksa thlarau damna Isu mingin lo thleng zel rawh se. Hallelujah. Hallelujah, amen, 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 amen. Hallelujah, amen, amen. Hallelujah, amen. Lalpa kan lawm e. Hallelujah. Taksa thlarau damna Lalpa Isu Krista nung tung pei rawh se. Hallelujah. Amen, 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 amen. Hallelujah, amen, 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 amen. Hallelujah. Lalpa chu khen. Vantirko chu nung tak ro le Pathen to to ro ri le hung ding ani sia. Hallelujah. Amen, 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 amen. Amen, amen. Hari ni thawang u. Zion a ra lan dia ne. Hallelujah. Hallelujah. Amen, amen. Amen, amen. Amen, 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 amen. kan program ha, ibulan tu kan Lalpa ka nang tan nangman i mi umpi in ti kan het kan lom em em ai, kum a thar lom thu ka nang hil thar che a. Tlang ti kham Lalpa hun kan la nei e, nangin Lalpa kan ma me thui vui tu ding. Kan nang bol tu kan pastor, Pastor Vanlalfel nangman hmangin Lalpa. I thlarau nangman in thum ding ni, lungsetna thar kan ngen pe kan ni. Kan hun hai po po i kut puia. Ai kut ro puia in hlan pumin. I chani mi thuina lom thu pumin, mi sandam tu Lalpa Isu. I hming thing le mang hung thung kum a chung chu kan hi che ni. Amen. Hun chen na um tan. In malsawmna i chang a, ni le sa lou, mu le ju lou, ti hin, sak le ya, ni man to le la, tuin mabana, program, ei pachatna la sakna, i nei nalai a, pachatna la sakna, i nei jo teng le, amun na thucha i gen sak bial tu pastor in, hun suktopna pauchapna, benediction i nei sak in tin. Ti jo chu le, limlakna um in tin, limlakna jo le than a, than lam mano ding hita. Than muna uina i nei sak ding Pastor Vanlalfela Saikot bial tu pastor hung ta ding ahi a. Ti jo chu le vui jo teng le, je lam hin chi khom kit hi ting un. Tana in nei lam na kha le hin khom in. Ti tak mun hin, pauchapna i nei sak ding in. Upa Mangtinthang, Chairman, Saikot bial tu, Saikot bial hung hi ding ahi a. Chule, jing hun hi ni sagi hi, Khom Hao te chutpina hi, ahun kha dak 11. Jing lam dak 11 a pat hi en la. Hia, puitu ding kha, bial tu pastor hung hi ding ahi, ti chu, hi vak, ven sak hi en la. Tu hin pachatna la, damsel un chibai, ti, houbung la number 218 na hi sai ting un. Ti jo chu le, hun suktopna pauchapna. Sa gen tu nei ni sak in tin. Ti jo chu le, limlakna. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Amen. Lalpa. Kithei dingin la sem nei kum a lom thu ka nang. In vui thei dinga Lalpa program hai nangman mi la sem pe lei kum a lom thu ka nang hil thar che ni. Hallelujah. Amen. Lalpa vai sunin lai mun in Lalpa ka nu nau hai tham bung ding. Lalpa kan pe khom. Vui khom. Tunin, lei taksa hi lhengthenga, Meinieh chhungkua u le nau, rilruna, thlaphangin an um a. Meinieh Lalpa thamuanna famkim changa kalsan takte puina Lalpa malsawmna dawng theina atana duhsakna kan hlan a. Chuan hun tawite, puina hun se tawite kan hmang e. Korinth khat bung 15 chang 42 atang hian ka chhiar ang a. Adam a nunung zawk chu nunna petu thlarau a lo ni a. Nimahsela thlarau chu a awm hmasa lo va, mihring lam chu a awm hmasa zawk. Chumi hnuah chuan thlarau lam a awm a. Mihring hmasa ber chu leia siam, leia mi, leia siam a ni a. Chutichuan he ṭawih thei hi ṭawih theih lohna a sin a, he thi thei hian thih theih lohna a sin hunah, chumi hunah ngei chuan hnehna in thihna a lem zo ta, tih thuziak hi a lo thleng ang. Aw thihna, i hnehna chu khawiah nge a awm tak? Aw thihna, i tur chu khawnge a awm tak? Thihna tur chu sual a ni a, sual thil tih theihna chu dan thu chu a ni. Nimahsela kan Lalpa Isua Krista zara hnehna min petu Pathian hnenah chuan lawmthu awm rawh se. Chuvangin ka unau duh takte u, nghet takin tihchet dawl lovin, Lalpa hna ṭhahnem ngai taka thawk hovin awm rawh u. In thawhrimna chu Lalpa ah chuan a thlawn ngai lo tih in hre si a. Vawiin hian kan rawngbawlpui, kan unaupa Donen hi he leiah hian kan han zalh a, he leiah hian chatuana zal turin he hmunah hian kan vui liam a ni lo va. Thawhlehna ṭha leh zual a chan theihna tur atana he leiah hian natna leh lungngaihna ina a chim tawh lohna hmunah Abraham ang chhungah chawl a, thawhlehna ni ropuiah chuan tho leh turin kan vui liam zawk a ni tih hi vawiin kan hriat a pawimawhin ka hria a. Chu thawhlehna ni ropui takah chuan a lei taksa ropui lova tua awm a hi ropui taka kaihthawhin a la awm ve ang a. Ṭawih theia tua awm a hi ṭawih thei lova kaihthawhin a awm ang a. Van lam lei lam taksa anna a neih hi van lam taksa anna neia kaihthawhin a la awm leh dawn a ni tih vawiin helai hmuna lo kal khawm ten kan hriat a ṭhain ka hria a. A nu leh a pa, u leh naute pawh hian he thihna avanga indawm kun mai lo hian an fapa thihna hian Lalpa lamah Lalpa hnaih zual tir a. Thawhlehna ni ropuiah chuan tho ve ngei tura inbuatsaihna nen an hun an hman theih nan vawiin hian an rilru an ngaihtuahna te dah thar se ṭhain kan hria a. Vawiin thlan a lo kal a vuitute zawng zawng pawh hian he thihna a lei taksa kan vui liam ang hi keini pawh kan la liam ve dawn a ni tih hriain, chumi kan la liam niah chuan Lalpa thawhlehna ropui tak a lo thlen niah tho ve thei tura kan inbuatsaih theih nan a thu Lalpan kan za tan a mal min sawmsak rawh se. Ropui lova tua awm hi ropui taka i thawh leh theihna tur atana hming zawng zawnga hming chungnung ber Nazareth Lal Isua Krista hmingin ka vui a che. Lalpan malsawmin awmpui zel che rawh se. Ṭawngṭaina kan lo nei ang e. Hallelujah, Lalpa, engtik lai mahin ruahmanna an siam ngai lo. Nu leh naute kan lungngai kan mangang a kohhran hote hian an thleng tir la. Thlamuanna ropui rilru reng dil che. Amen. tai, hoi ba hitam o nop lai ni. Chunga thil lhung ho kei thu hilou. Ijakai a thuneipa chun alunggot bangin vai ahol. Nitin hinkho kagel, lunglhaina chamkim lou. Kipah nopna dinga holun, akinepnau athon jita. Kachunga thil lhung ho kei thu hilou. Ijakai a thuneipa chun alunggot bangin vai ahol. Nachun le jo sing sung, lunglai asun nange. Kou kit theilou van choi deilai, sing jong apha louvin mol e. Kachunga thil lhung ho kei thu hilou. Ijakai a thuneipa chun alunggot bangin vai ahol. O katong lam sot lou, chomlou ka abei ding. Ngai um khensa te le Pakai, melmu khom kal ka nga lal e. Kachunga thil lhung ho kei thu hilou. Ijakai a thuneipa chun alunggot bang